Untshuntshe is known by many people. But ingxaki yethu into besiyenza thina esinikeza salvation to give life. Isizathu soba abantwana bathi lo wasemasini zeningazenzangalisi. It's because emveni koba ngaba lo mfo ebhubhile, the first person to answer for it ikwami. So sihleli nontshuntshe apha sibane ungam-understand ngamanye amaxesha. Sithi xa simbona ngamanye amaxesha simbona usuka ngathi umoya sibunakuqala. Then emveni koko thina singabantu sizenze bhetele kunayo. Sifune untshuntshe into yoba masimnikeze ukholo loba makaphile, kanti ukholo lona ngaphakathi nayo. Into nje ayidingayo apha sami bubomi. Lona leyidinga untshuntshe is a comfort within us. But thina besingayenzi yonke. Thina besinto sibona into abangaba into masimnikeze yona untshuntshe apha, simnikeze inkonzo, simangele nakhayifuna. Kanti ayiyo yonke into efuna. Into efuna untshuntshe uba ngaphakathi kwabantu abazomnikeza ubomi, abantu abazomthanda ilizwi likaThixo. So xa esithi apha into yoba ningazenzakalisi, ithetha into abalangaba le meko nikuyo ayingoba le meko iphele lapha. Into ebiyifunayo inye yi-salvation kaThixo. We tell you xa sabaninzi bakhathele abantu sibamnqobo